Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ианаамҭаз аефир ахь ҳазҭымҵӡеит, уи азы аҭамзаара шьҭаҳҵоит. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны аҳазалхратә еилакы анапхгаҩ ҿыц даҭоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Беслан Ҵнариа дҟаҵоуп аилак ахантәаҩыс. Усутә визитла Аԥсны иаҭааит Урыстәыла Афедералтә Еизара Афедерациа ахеилак аделегациа. Аексперименталтә патологиа терапиа рыҭҵаарадырратә институт иахыҵит 90 шықәса. Уи иазкын иахьа иеиҿкааз афотоцәыргақәҵа. Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы анапхгаҩ ҿыц даҭоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Беслан Константин-иԥа Ҵнариа дҟаҵоуп аилак ахантәаҩыс. Адгәыр Лышәба хаҭала ииҩыз арзаҳал инамаданы, инапынҵақәа рҟынтәи ихы дақәиҭтәуп. Иахьа ахантәаҩ ҿыц аҳазалхратә еилакы аколлектив дыдирдырит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳазалхратә еилакы аҵак ду шамоу ҳҳәынҭқарразы, уи шзинхьчаратә маҵзуроу. Аслан Кобахьиа иҳәеит Беслан Ҵнариа иеиуеиԥшым аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рҿы аус шиухьоу. Дыҟан Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс. Иарбан ҭыԥу иааникылалакгьы, уи иааирԥшуан ауаҩреи апринципреи, иус ҭакԥхықәрала дазнеиуан, иҳәеит Аслан Кобахьиа. Аҳазалхратә еилакы ахантәаҩ ҿыц Беслан Ҵнариа иҭабуп ахиҳәааит аҳәынҭқарра анапхгара иганахьала иаадырԥшыз агәрагара. Аилак аусзуҩцәа рԥышәа ихы иархәаны, иеидгыланы аус шеицыруа агәра игоит. Иазгәаҭатәуп Беслан Ҵнариа иҷкәынцәа ҩыџьа аҳазалхратә еилак аҿы аус шыруа. Иахьа, цәыббрамза 20, Аахыҵ Уаԥстәыла иазгәарҭоит ареспублика аԥҵоижьҭеи 27 шықәса аҵра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов идиныҳәалеит ари амш. Ареспублика амш ари Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар рфырхаҵара аазырԥшуа ныҳәоуп. Иахьа аҳәынҭқарра Аланиа асоциал-економикатә ҿиара жәларбжьаратәи аимадарақәа рырҭбаара амҩа иануп. Аҵак ҷыда рымоуп аамҭа иԥнашәаз ҳҳәынҭқаррақәеи ҳажәларқәеи рыбжьара аиашьаратә еизыҟазаашьақәа. Агәра ганы сыҟоуп Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи русеицура аԥхьаҟагьы аҿиара шаиоуа. Ари амш аҽны ишәзеиӷьасшьоит шәареи Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар зегьы аҭынчреи аизҳазыӷьареи, аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара ахьӡала уи аиҳабы Валери Кәарҷиа Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспублика амш идиныҳәалеит ареспублика апарламент аиҳабы Пиотр Гассиев. Ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара ишьақәгылаз аиҩызаратә, аиашьаратә еизыҟазаашьақәа агәра ҳдыргоит ганрацәалатәи ҳусеицура аҿиара амҩа ишану ҳәа азгәеиҭеит Валери Кәарҷиа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. 27 шықәса раԥхьа 1990 шықәса цәыббрамза 20 рзы жәлар рдепутатцәа рхеилак иаԥнаҵеит Алада Уаԥстәылатәи Асовет Демократиатә Республика Асовет Еидгыла аилазаараҿы. Ари аҩыза аӡбамҭа ҟалеит ахьыԥшымреи жәларбжьаратәи азхаҵареи рахь амҩаҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа ируакны. Адепутатцәа ирыӡбеит автономтә аобласттә астатус ареспублика аҟынӡа ишьҭырхырц, Қырҭтәылатәи ССР анапхгареи ақырҭуа милаҭеилыхыҩцәеи иҟарҵоз ақәыӷәӷәарақәа рҭакс. Анаҩс излагаз Аахыҵ Уаԥстәыла жәлар рхьыԥшымразы акыр шықәсатәи ақәԥара хыркәшан 2008 шықәсазы. Урыстәыла аганахьала ареспублика ахьыԥшымра азхаҵарала. Традициала ишаԥу еиԥш, ареспублика амш азгәарҭоит Цхинвал ашҭа хадаҿы арратә парад амҩаԥгарала. Усутә визитла Аԥсны иаҭааны иҟоуп Урыстәыла Афедералтә Еизара Афедерациа ахеилак аделегациа. Урҭ раара хықәкы хадас иамоуп Аԥсны Жәлар Реизара ааԥхьара ҿыц адепутатцәеи дареи аԥхьаҟатәи русеицура алацәажәара. Урыстәылантәи Аԥсны иаҭааны иҟоу аделегациа раԥхьа идикылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Асасцәа иазгәарҭон изныкымкәа Аԥсны ишаҭаахьаз, уажәтәи раарагьы гәахәарыла ишрыдыркылаз. Урҭ хаҭала реибадырра ашьҭахь иалагеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи Урыстәылантәи асасцәеи злахәыз аусуратә еилатәара. Ирылацәажәеит имаҷымкәа азҵаарақәа. Урыстәыла Афедерациа ахеилак аҿы иҟоу ахьчареи ашәарҭадареи реилак ахаҭарнакцәа ирҳәеит, русура аҳәаақәа ирҭагӡаны ишацклаԥшло абыжьбатәи арратә базеи Аԥсны аҳәаа зыхьчо Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа рҭагылазаашьеи. Иара убасгьы асасцәа ишьҭырхыз азҵаара хадақәа иреиуан Нхыҵ Кавкази Урыстәылеи рҟынтәи ауааԥсыра ҳтәылаҿы еиҭамҵуа амазара аахәара шырҭаху. Жәлар Реизара адепутат Баҭал Тапаӷәуа уи азҵаара иадҳәаланы игәаанагара иҳәеит. Ҳтәылаҿы аекономикатә аекономикатә ҭагылазаашьа маҷк иахьыуадаҩу иахҟьаны, ари азҵаара алацәажәара макьана изаацәоуп ҳәа азгәеиҭеит адепутат. Анаҩстәи азҵаара азкын аҭыԥантәи ауааԥсыреи аԥсшьаҩцәеи Аԥсны аҳәаа рахысра иахьынӡазалшо арманшәалара. Иазгәаҭатәуп, Урыстәыла афедералтә еизара аҟны иаԥҵоу Афедерациа ахеилак асенаторцәеи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи аус шеицыруа 2008 шықәса раахыс. Нала Чхьынџьариа-иԥа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит иахьа Аԥсны иҟоу Урыстәыла Афедералтә Еизара Афедерациа ахеилак ахаҭарнакцәа. Аиԥылара аартуа атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи русеицура аҵак ду шамоу. Все те отношения, которые складывались после признания Абхазии Россией, важны для нас. Те документы, которые были на этом этапе приняты, и по этим документам мы работаем, являются важнейшей составляющей для того, чтобы государство абхазское становилось бы реальным союзником, стратегическим партнёром России. На сегодняшний день для нас очень важно то, что тема вопросов безопасности и обороны реализуется. Те документы, которые подписаны были, они воплощаются в жизнь. Активность работы пограничных подразделений Российской Федерации привело к тому, что практически на сегодняшний день нельзя не отметить ту положительную тенденцию, которая складывается на границе между Грузией и Абхазией. Практически уменьшилось в разы количество нарушений, особенно после того, как мы приняли соответствующее решение по закрытию тех постов, которые были определённый период времени. Идёт активная работа во взаимодействии со Службой государственной безопасности. Есть соответствующие наработки, и я не сомневаюсь в том, что это будет достаточно положительным действием, которое в будущем даст ещё большие результаты. Работа по морскому участку, которая есть на сегодняшний день, она видна, она положительно сказывается на положении дел в самой Абхазии. И самое важное, что мы всё-таки вот на сегодняшний день, как и было сказано на последней встрече с президентом Российской Федерации, обеспечены вопросами безопасности. Мы гарантированы спокойной жизнью. И вопросы, которые решаются совместно с седьмой военной базой и пограничными подразделениями, способствуют тому, чтобы Абхазия развивалась бы и решала бы вопросы суверенного, независимого государства, которое признано Россией и рядом других государств. Хотел бы ещё отметить одну тему, которая для нас была очень важной и необходимой. Это вопросы, связанные с темой обязательного медицинского страхования. Здесь активность Совета Федерации, активная помощь коллег привела к тому, что мы практически получили возможность подписать соответствующее соглашение. Буквально надеюсь на то, что в ближайшее время парламент Абхазии ратифицирует этот документ. И тогда появится ещё большая возможность у нашего населения решать проблемы медицинского обеспечения. Аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт 90 шықәса, иацы, иахьа, уаҵәы, абас ахьӡуп иахьа Аҟәа иаартыз афотоцәыргақәҵа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аиубилеи иазкны еиҿкаау ари афотоцәыргақәҵаҿы улаԥш рыдхалоит зхатә ҭоурых змоу афотосахьақәа. Дара зегь ҟаҵан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы. Ари ацәыргақәҵа еиднакылеит иҳаҩсыз ашәышықәса 30-тәи ашықәсқәа инадыркны иахьанӡа аинститут иамоу аҭоурых беиа зныԥшуа афотосахьақәа. Аҭоурых зегь абри убартә иҟоуп, абри ацәыргақәҵаҿы. Араҟа, ишыжәдыруа еиԥш, онкологиатә чымазарақәа рҿагылара иазкны аҭҵаамҭа дуӡӡақәа аԥырҵахьеит, аҵарауаа дуӡӡақәа аус руан ари аинститут аҿы. Хашҭра ақәым ари, убри хашҭра шақәым, уи аҵак ду шамоу атәы ҳарҳәоит иахьа абарҭ ацәыргақәҵаҿы ицәыргоу афотоҭыхымҭақәа. Ицәыргақәҵоу адокументалтә асахьаркыратә ҭыхымҭақәа аагоуп аексперименталтә патологиатә терапиа рыҭҵаарадырратә институт амузеии аинститут аусзуҩцәеи, иара убас афотоҭыхҩы Владимир Попови рархивқәа рҟынтәи. Иазгәаҭатәуп афотосахьақәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу идырым авторцәа рҭыхымҭақәагьы. Ари ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз азҿлымҳара ду аҭан ирыхәаԥшуан аинститут аҭоурых зныԥшуа афотосахьақәа. Абри ацәыргақәҵа заманахь ҳамҩахыҵит, иагьаҳбеит ара даара интерес зҵоу афотосахьақәа, исгәаԥхеит, еиуеиԥшым асахьа ԥшӡақәа ауп, еиуеиԥшым аракурс ԥшӡақәа рыла иҭыхны иҟаҵоуп, ибзианы аус адулоуп. Нанҳәа мза 24 1927 шықәса рзы Аҟәа еиҿкааз аҭҵаарадырратә институт аҭоурых ду амоуп. Иара иаҭаахьан хыԥхьаӡара рацәала аҳәаа нырцәынтә еицырдыруаз ауаа. Имҩаԥган имаҷымкәа ҵак ду змоу аҭҵаарақәа. Сынтәа 90 шықәса зхыҵыз аинститут аҿиара амҩаҿы иҟан аԥынгылақәа рацәаны. Убас шакәызгьы, уи аусура аанкыламызт. Ҳара ҳҭоурых цәгьоуп аҳәара, избанзар, Аԥсны иахынагаз 1912, 1913 шықәса рзы еицырдыруа ахҭыс аибашьра ҳара ҳаинститутгьы даара аха ду аиоуеит. 6000 хыԥхьаӡарала иҟаз амаамынқәа аибашьра ашьҭахь иаанхеит 50, 200 рҟынӡа хыԥхьаӡарала. Ҳара иҳаман апитомник хазы Тамшь иҟаз, 2000 рхыԥхьаӡара ыҟан. Ҳара иҳаман хазы Гәымсҭа иоушьҭыз апавианқәа хыԥхьаӡарала 2000 ыҟан. Ара экскурсионно-демонстрационный отдел ыҟаз, арбарҭатә отдел аҿы иҟаз 2000 рхыԥхьаӡара. Иара анаука аганахьалгьы 6000 иреиҳаз хыԥхьаӡарала аинститут аахадоит. Афотоцәыргақәҵа аҭааҩцәа рзы иаартызаауеит ҳазну амза 22-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭаҿы зыргылара иаҿу ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы ахыркәшарахь инеит. Аԥҵарамзазы уи аартра ргәы иҭоуп. Аргыларатә усурақәа ахьынӡанеихьоу ибарц азы ари аҭыԥ даҭааит аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шықәсык ҵуеит Кындыӷ ақыҭаҿы зхаҭабзиара ҳараку Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо ауҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ аргылара иаҿуижьҭеи. Иара адгьыл ҵакырабжь гектарк инарзынаԥшуа иҟоуп. Аргыларақәа ракәзар, рыхәҭак хыркәшоуп. Ари ижәбо арԥхарҭаҿы сынтәа ирааӡараны иҟоуп апомидор, раԥхьатәи аҽаҩра иазыԥшуп ианармзазы. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу Кындыӷ Агро адиректор Алик Коӷониа иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу арԥхарҭа Урыстәылагьы шамахамзар иуԥылом. Ҳара ҳхықәкы зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ аарыхра ауп, иҳәеит иара. Февраль азы инаркны иаҟаҳҵаз маҷым ҳәа сыҟоуп. Сҵаахьеит, егьирахьгьы ас ирлас макьана аӡәгьы иҟаимҵаац. Ишҳалшоз ала иҟаҳҵеит. Амала абарҭ иаҳзаазышьҭқәаз, атаможниа, ҳусқәа хәыҷык ҩымз раҟара ҳагдырхеит абри аргылара. Абри аҩыза аконструкциа даже Краснодар иахьаҟам ауп, абри уажәраанӡа ишәсырбоз туманообразователь, как его, высокого давления ҳәа, ну, Краснодар 50 гектар ахьрымоу иҟаӡам, ара иҟоуп. Раԥхьа 90 нызқь инареиҳаны апомидор еиҭаҳатәқәа Голландиантәи Аԥсныҟа иаагахоит. Анаҩстәи ашықәсқәа рзы уи аҭыԥан ирааӡалоит. Араҟа иҟалоит 60 усурҭатә ҭыԥ. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба изеиҭаҳәан апомидор ааӡара шымҩаԥысуа, иарбан техникоу зықәыргылара иаҿу атәы. Аминистр иҳәеит ари апроект Очамчыра араион азы амҽхак шыҭбаау, ауааԥсыра усурҭа ҭыԥла ишеиқәнаршәо. Очамчыра араион азыҳәан даара ицхыраарахоит ари апроект, значит, ашәахтәқәа ҟалоит, аусура ҭыԥқәа ҟалоит. Ари апроект уажә зегь раҵкыс идуу апроектуп, аха нас ас ҳзаҿу ҳалагар, ари иаҳа иҳарҭбаап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Очамчыра араион апотенциал даара иӷәӷәоуп, значит, ақыҭанхамҩа аганахьала. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, аԥхьаҟа егьырҭ Аԥсны араионқәа рҿы ас еиԥш апроектқәа рхацыркразы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аицәажәарақәа шцо атәы. Ҳраионқәа шьҭыхлатәуп, аиԥш зеиԥшу анаплакқәа раион цыԥхьаӡа ианыҟала, уи краҵанакуеит, иҳәеит иара. Ижәдыруеит, нас, Гагратәи араион Пицунда ари еиԥш, ари аҵкыс идуугьы апроект аҟоуп, уигьы аусура иалагахьеит. Ҳгәыӷуеит убри апрограмма аԥара изегьы Урыстәылантәи иацырҵоит ҳәа, нас абри еиԥш иҟоу анаплакқәа егьырҭ араионқәа рҿгьы иааҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакаҿы аргыларатә усурақәа хыркәшахоит ҳазну амза нҵәаанӡа. Цәыббрамзазы уи аартра ҳазгәаҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа драматә театр 87-тәи асезон аартын Самсон Ҷанба раԥхьаӡатәи идрама «Амҳаџьырцәа» ала. Ари апиеса иаднаԥхьалеит ахәаԥшцәа рацәаҩны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳкорреспондентцәагьы. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Самсон Ҷанба раԥхьаӡатәи аԥсуа драма «Амҳаџьырқәа» аԥиҵеит 1920 шықәса азы. Ашәҟәыҩҩы ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны абар ҩышықәсоуп ақәгыларақәа рсезон аадыртуеижьҭеи «Амҳаџьырқәа» ала. Актқәала ишьақәгылоу ари аспектакль алагоит анцәа адгьылқәа анеишоз Аԥсынтәыла аԥсуаа ишрыԥсадгьылхаз алегенда ала. Апиесаҟны иаарԥшуп Кавказ 19-тәи ашәышықәса алагамҭаз. Усҟан зегьы ишаадыруа еиԥш, аполитикатә мзызқәа ирыхҟьаны, аԥсуаа рыԥсадгьыл иахцаны, Ҭырқәтәылаҟа амҳаџьырра идәықәҵан. Ари аамҭа хымԥада Аԥсны аҭоурых аҟны даҟьа еиқәаҵәаны ианхалеит. Ҳара ҳазегьы ҳаршьып. Иҟалап ҳара ҳазегьы ҳандырҵәаргьы, ҳазегьы акоуп. Џьаргьы иҿыцу абиԥара. Ҳара ҳаасҭа иҟәышу, ҳара ҳаасҭа ҳара ихәыцуа. Ақәыргыламҭа арежиссиор Алхас Шамба игәаанагарала, аспектакль «Амҳаџьырқәа» рҟны иаарԥшу апроблема актуалра амоуп ҳазҭагылоу аамҭазгьы. Иахьатәи ҳаамҭа хәыҷык игәныҩуеит усҟантәи аамҭеи. Излеигәныҩуагьы убриоуп, усҟан ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи ирҭагылан. Иахьагьы аиааира шаҳгазгьы, хатә ҳәынҭқарраны ҳшыҟоугьы, убри аҩыза арашәарҭара ҳҭагылоуп ҳәа ҳара ҳгәаанагара ыҟоуп. Избан акәзар, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳшыҟоу ҳалыцҭар алшоит. Егьырҭ ажәларқәа ҳара ҳаасҭа еиҳау хыԥхьаӡарала ҳрылыцҭоит. Нас уаҵәы ҳахьӡ мацара аанхозар акәхап, аха ҳара ҳҟалаӡом. Убри ҟамларц азы ҽынызаарак аҳасабала сыздыруам ихынӡаҳалшаз, аха убри аҩыза агәҭакы ҳаман. «Амҳаџьырқәа» ари баша қәыргыламҭам. Сааҭк инеиҳаны ицо апиеса ахәаԥшҩы дианагоит 1864-тәи ашықәсқәа рахь. Актиорцәа рҟазара иабзоураны ахәаԥшҩы игәаҵаҟынӡа инагоуп аԥсуа жәлар ирхыргаз агәырҩа, шаҟа рыцҳарыла рыԥсадгьыл иахыгаз, атәым жәҩан аҵаҟа инхар акәхеит рыԥсадгьыл иазхьаауа. Ҳандан Папԥҳа амҳаџьырқәа дырхылҵшьҭроуп. Абар хышықәсоуп лара лыԥсадгьыл ахь дхынҳәижьҭеи. Ҳандан илҳәеит лҩызцәеи лареи рылаӷырӡқәа шрызнымкылоз. Раԥхьаӡа иахәаԥшуаз зегьы аҵәуара иакит ҳәа сауп. Нас ари изхызгаз ҳауп азыҳәаны, ҳа ҳзыҳәаны ӡак амоуп. Ҳабдуцәа ирхыргаз, ҳәарада, ихьанҭоуп. Уаха иаҳбазгьы иара ахаҭоуп. Аха сара сгәанала исҳәарц исҭаху, ушьҭа иаҳхаҳгаз арыцҳарақәа изегьы иаҳхашҭны, ушьҭа модерн адунеи иаҳнаҭо абзиарақәа ҳхы иалархәаны ҳаԥсҭазаара иаҳрыԥшӡароуп шьҭа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҟны «Амҳаџьырқәа» раԥхьаӡа акәны иқәыргылан 1928 шықәсазы. Хымԥада, ари аспектакль иреиӷьӡоу, аҵак ду змоу атеатр ақәыргыламҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аԥсуа театр агәҭакқәа рацәоуп. Иаарласны иқәдыргылараны иҟоуп аспектакль ҿыцқәа ҩба. Насгьы, ишытрадициа бзиахаз еиԥш, ашықәс ҿыц аламҭалаз Аԥсуа драматә театр ахәыҷқәа рзы иазнархиоит алакә ҿыцқәа. Наала Қаҩԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5–7 метр. Аҳауа қәыӷәӷәареи аҳауа цәаакыреи ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну: Аибӷа уахынла 14, ҽынла 22 градус, Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа, Лаҭа уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 19, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Аԥсуа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 19, ҽынла 29 градус, Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 29 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 20, ҽынла 29 градус ыҟоуп, Пицунда уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 30 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 31. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҳауп, Хара уахынла 20, ҽынла 31 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ашьыжь ажәҩан аҟны ижәбозар еиуеиԥшым асахьақәа, уи амш бзиа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.